Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Neba amayi nake timatchula kunena kuti mayi Makoza. Mayi amenewa mwana wawo anatisiya, koma zikuoneka kuti mwana ameneyi ndithu anachita kungobedwa, osatinso kuti anamwalira, ndimene zinthu zilili. Ndiye mayiwa angoti vuto limene lilipo alibe fofa kuti anthu akumamuona ndithu kuti uyo uyo akumamuona, ndi amafunsa choncho mayiwo ndithu. Mtumiki kwa mtumiki Twaibu ndithu, koma mwana wayo anakhala ngati kungogundidwa mgalimoto, koma sanavulale kwenikweni. Imene akukambiramo zinaoneka kuti ati wamwalira, koma before kumwalira anali akuonesedwa kuti wagwera muchi ngati wagwera pa bridge, nthawi zina ngati wagwera m'manda. Ndiye kumapeto kwake mwana uja ndithu anaoneka ngati kuti wachita ngozi yooneka ndithu, koma sikuti inachita kuponda galimoto kwenikweni ayi, koma zikuonetsa ngati kuti kanagunda galu, kazinakhala bwanji. Koma nyamatayo akumveka kuti akumapezekapezeka kudera lathu kuno. Mataya zina lake nali Junior ndithudi. Ndi zoona zimenezi. Mwina kuyankha kwanga pa nkhani imeneyi yakusowa kwa wanthu imene ndakhala ndikuyinena mobwerezabwereza, ndiyambire nkuti anali Edward Kawero amene mabuku ambiri ya chipembedzo cha satana adamutchula ngati kalonga, kalonga amene mzimu wa satana unafikira mwa iye kuzampasa luso loba wanthu mu njira za imfa. Edward Kawero adalumikizana ndi ziwanda zaka zambirimbiri. Buku limeneli limene linawerengedwa ku chipembedzo cha satana, ine nkulimva likuphunzitsidwa ndi kuwuzidwa, ankalikonda buku limeneli. Koma amene adayala buku limeneli ndi kulilemba anali Anne Mayala. Anne Mayala ndi wolemba buku la nkhani za ufiti wa chipembedzo cha satana odziwika wa zaka zambirimbiri. Mu buku lakelo limene mutu wake unganditayike pang'ono, koma ndithu padali mawu amene adayika pamwamba pa chikavala chake cha bukuli, ankatcha kuti The Mysterious. M'buku la The Mysterious, ngati ndikulondola kukumbukirako, Anne Mayala adalembapo za Edward Kawero. Edward Kawero ndi amene tinkamulemekeza ku chipembedzo cha satana kale pamene tinali kupembedza komweko ngati mfumu kaswiri odziwa kuba munthu mu njira ya imfa. Edward Kawero akuti amalowa m'mudzi, amalowa pamudzi, amalowa pa banja kukayamba kudwalitsa nthenda zazizizi pogwiritsa ntchito ziwanda zotchedwa akira. Tili ndi ikira, musayiwale ndamutchulapo, amene amachita ndi ma fibroids, zilonda zochuluka za m'mimba. Ndiye tili ndi akira. Akira ndi mtundu wa ziwanda zinanso, umatchedwanso umenewu limaiti. Limaiti kapena akira ndi mmodzi, ndi mtundu wa ziwanda zimene zimapita kukachita imfa, koma ya fake, imfa ya fake, matenda a fake. Ndi akira kapena alimati amapita kumudzi nkukagwira munthu ngati akudwala matenda azizizi, basi amafa, amabedwa, amamchotsa. Ndi Edward anafotokoza bwino kwambiri nkhani imeneyi m'mabuku ake. Pa nkhani yakuba wanthu, mwina ndinene kuti zidayambika kalekale zimenezi, kupita pamudzi kulira maliro pa banja, kulira pa maliro pamudzi. Ngati munthu uja wafa ndithu, anthu nkukayika maliro, mumayika ndithu, kukwirira kha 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 kha. Koma chimachitika nchani? Experience imene ndingakufotokozereni yopweteka kwambiri ndi imachitikira munthu amene wabedwayo, chifukwa nthawi imene mukunena kuti wamwalira, amakhala pomwepo. Chimtembo chija amachiona cha munthu wina, chi second image chija yekha amachiona. Amachita nawo mwambo wonse wa maliro mpaka kumanda, amapita nawo nkukayika maliro, nkumaona kuti ine thupi langa loyerekezedwera lachiwiri langa limene akulilirira wanthuli ndilo likukwiriridwalo. Mukangomaliza kukwirira, amayenda ndi achibale amagazi okhuzidwa na mfedwa mpaka pamene mukubwereranso mnyumba. Amakakhala nawonso mmenemo, amadikirira mwambo uthe. Iye okufayi wakhala akukhala m'makomomu potsata miyambo imene takhala tikuchita anthu amene timaferedwa, ija timanena kuti yosesa pa khomo. Tisesa nkucha, iye amadzakhala pamenepo kudikirira kusesako. Amabisala kuseri kwa sache, chifukwa mwambo wosesa uja umachitikadi. Ena amatenga zimasamba, ena masache, nkumasesa pabwalo tsiku lachitatu lija, basi kuchotsa tsoka, kuchotsa imfa, kuchotsa umasiye, basi nkusesa. Ena mnyumba, ena ndi tsiku limene amachapa zovala zimene zinagwiritsidwa ntchito pamaliropa, kubalalikana. Pamiyambo yayikulu ngati yotere ya mmaliro, ndi tsiku limene munthu wobedwa uja amayamba kuyenda ulendo kumulondola munthu amene anamuba, amene anakapempha masengawa kwa Satana Mdierekezi. Anatero polemba Edward Kawero. Anali mfumu yoba wanthu amene ziwanda zidafikira kwa iye zomupasa njira yoti pazikhala masenga amenewa, pazikhala technology imeneyi. Technique imeneyi ndi technique yodetsa nkhawa kwambiri, chifukwa munthu umadwala mwazizizi ndipo umagwa pansi kapena kugona pansi. Pamene wagonapo, ukangogona choyang'ana kumwamba mukanthawi komweko, ndi pamene mzimu wako, thupi lako limakumana ndi chipongwe chochokera kwa Satana Mdierekezi chokusamusa pa appearance, chokusamusa mukuoneka, kukupititsa kusaoneka. Mumve Chichewa: kukusamusa kukuoneka kupita kukusaoneka. Ndiye kanthawi kamene munthu akusamusidwa pooneka kupita posaoneka, thupi la munthu uja limagwidwa mu conscience ya chiopsezo, chimene chiopsezocho chimakhala ndi kuthekera komubalalisa munthu, chifukwa amakhala atadusa pakankhanza komuchotsa mthupi looneka kupitisa mthupi losaoneka. Ka process kameneko kamatha kuwononga ubongo wa munthuyo, kamatha kuwononga thupi la munthuyo, kulipanga paralyze, mawu asatuluke, kulipanga paralyze, kaganizidwe kasinthe, kulipanga paralyze, kupuma kusamamveke, asakhosomole. Amakhalamo kanyengo kena kamene kamamusokoneza munthu uja. Now wapita atasokonekera choncho, nthawi yomweyo amakhala pompo. Ndi amaliona thupi la iye mwini lachiwiri lija lagona, likukuwiridwira kuti lamwalira, likuliridwirira kuti lamwalira. Nthawinso imene thupi lija likuliridwirira kuti lamwalira, munthu obedwayo amakhala akufuna kuyesayesa kuti adziwise anthu kuti, "Ayi, ine ndilipo, ayi, ine ndilipo." Koma mphamvu imene yamgwirayi, Edward Kawelo akuyitcha kuti taitamana, the taitranama, taitranama power imamgwira munthu uja, kulankhula kulephera, kwagwedeza amayi ache kulephera. Ndi kandende ka taitranama kamamgwira munthu uja. Ndi ukakhala mu kandende ka taitranama, akutero Edward Kawelo, nthawi imeneyo munthu umapitirira kukhala pa chiopsezo cha mantha akulu kwambiri, chomaona kuti ukusamuka mwa okuyang'anira, ma guardian asanduka a mtundu wina, ukupita mu anthu ena, ukupita mu state ina yodetsa nkhawa, yakuloneka kuti ndikutengedwa, ndikubedwa, koma abale anga ndi awo. Kukuwa ndikulephera, kwagwedeza ndikulankhula, koma amayi wasakumva. Amwalira nawo. "Amayi, ndili ndi moyo, ine sinafe. Amayi, ndili ndi moyo, musalire, ndilipo." Koma chimene ukunenacho sichikukhala ku radar ya anthu okhala ndi moyo nkumva nawo. Uli kukaziko kena, uli mukanyengo kena katayitiranama. Mmenemu ndi mmene Edward Kawelo adafotokozera. Koma wolemba buku ane ananena kuti Edward Kawelo anali munthu olimba mtima kwambiri, amene anayamba kuvukisa masenga poyitana ziwanda kuti zizikachita njira imeneyi yomakhazika anthu mu chifanizo cha imfa koma ali ndi moyo. Ndiye munthu uja amayenda, amayenda, amayenda. Chinsinsi china chimakhala kuzovala zimene munthu uja anafa nazo. Ambiri timamvula zovala zimene wafa nazo zija. Masenga a Edward Kawelo amalumikizisa kuchokera mu nthawi imene mukumvula zovala zimene anafa nazozi, mumakhalanso kuti inuyo mukuvula thupi lakale la first image ndikumveka second image kudzera mmasenga mzovala za nyuwani zimene mumamveka mtembo uja. Buku lolembedwa ndi Edward Kawelo likufotokoza choncho. Mapalagalafu ena, ndime zina za m'buku limeneli, za nkhani imene ndikufotokozayi, zimanena kuti kandondomeko kamene kamakachitika pamene munthu obedwa womwalira mnyumba ndikuyamba kutenga. Mukufotokoza kwa Edward Kawelo, kanthawi kamenekoko kakuti mukusintha zovala za munthu omwalira, akunena kuti ndi nthawi imene kumachitika amayitcha kuti cross the red line, cross the red line. Ndiye ndingodula kuti anthu amene anakomanapo ndi cross the line ndamene ndikukuyankhirani mu audio iyi, kuti pamakhala kuvutika kwambiri kuti mukalondola kukapeza kumalo kumene anthu aja amakhala, adzabwererenso pa umunthu chifukwa cha cross the red line. Akutero Edward Kawelo. Ziwanda zimayika line, zimayika malire pakati pa munthu obedwa uja kuti adzabwererenso nthaka yakwawo, adzabwererenso mu state yakale, kudzaonekera pamudzi. Zinthu ziwiri zimachitika: munthuyi kuoneka wozerezeka, ombwambwana akabwereranso, chifukwa amakhala kuti sanachitebe cross the line, red line. Now ife, ine amene ndatembenuka mtima lero, Mulungu ndikundiwuza kudziwika kwa chinthuchi kuti chimenechi chimachitikira dziko lapansi anthu, ndiye ndabwera kuti ndipemphere. Pemphero langa limakhala loti ndikampeza munthu uja, ndimpempherere kuti achite cross the line back side yake yakaleyi. Ndekuti pamenepa Mulungu akakoma mtima ndikumuwolosanso line ya red iyi kubwerera kuchikale, ndi pamene mumaonera anthu akugwira ntchito zawo bwino, akubwerera ku sukulu bwinobwino. Ngati mnyamata tinakamtenga ku Zobwe uja, anabwerera kuseri kwa red line, kodi mungamve lero ali ku sukulu ku 18 ko? Mungamve lero anabwerera ku makoleji ake akale, ku nzeru zake zakale? Tuyenda naye, akulankhula bwinobwino, timakumana, kuyimbirana mafoni. Pano amangosimba ngati history. Ndimayesa kuanyengerera kuti adzachitire umboni wokha. Chimenechi ndi chimene chimachitika ku dziko limene lapansi. Ndiye ndikupemphani kuti muzikhala okhulupirira ndi kumvesesa za mawu a Mulungu ndi kumazipempherera nokha, kumapemphereranso abale anu, ana anu ndi abale anu ambiri, makamaka mukapeza kuti adwala mwadzidzidzi, mukapeza kuti amwalira mwadzidzidzi. Musamafulumire kuyika chikhulupiriro cha imfa pa anthuwa. Zilankhulani kaye mawu achitetezero chochokera kwa Mulungu kumwamba ndi kukana mizimu ya imfayi. Tikulankhula kwa Mulungu kuti ifeyo ayi, tikufuna Mulungu akhale thandizo lathu. Muziyembekezera kwa Mulungu. Mulungu wanga ndi wamoyo, azakusamalirani inu ndi kukutetezani ku mizimu ngati imeneyi. Koma chimene chimachitikacho ndi choopsa kwambiri. Mpingo, mundilole kuti ndilekezere pamenepo. Ndikukupemphani kuti mukhale m'mapemphero, kundipempherera ine mtumiki wanu. Mapemphero anu akumveka. Ambuye akundithandiza, ndichira, ndipulumuka ndithu, chifukwa tili ndi Mulungu wamphamvu. Kuti tipitirire kuziwisana zinsinsizi, zikhala bwino kwambiri. Mukamapemphera, muziziwa kuti kundende ndi malo ena amene amasungira anthu obedwa. Kumasukulu kumene ana amaphunzira sukulu ndi kumene amasungira ndende za anthu obedwa. Ndiye mwina nthawi imeneyo kamtima kakakhala pansi, ndituluse audio ina yabwino yofotokozera chimachitika nchani chinamtindi cha ana amene amabedwa mu njira ya imfa yofa mwadzidzidzi akamasunga ku masukulu. Aphunzitsi, mungaziwe bwanji mizukwa imene mukuphunzisayi? A head, mungadziwe bwanji mizukwa ya chiphunzitsi imene ikumaphunzisayi, kuti munalemba misizi ndi aphunzitsi pa sukulu yanuyo, koma samene munalemba ntchitowoto amene amaphunzisawo ayi? Iwo aja sanali aphunzitsi ochokera ku dziko lino, ndi obedwa, anasowa kwina kwake, muli nawo panopo. Tili ndi masukulu mtawuni ya Lilongwe amene kuli mizukwa ya ana obedwa, kwawo kwawo kulibe, koma mukuwaphunzitsa m'masukulu anu. Inde, Mulodza, Chiwoko, nkhani zosausa, Kawale, kulumpha pakufika Chigoneka ndi nkhani yosausa kwambiri. Chigoneka, Kalanga, Chigoneka. Kuchokera kwa mfumu achigoneka, chigoneka weniweniyo ali pa mavuto kusunga ma mysterious mvunguti, nkhani zosausa. Ndidzayenera kuyala masukulu amenewa kumene kuli ana amene anakuferani inu mwaziziza, anakuberani, koma mmaphunzisidwa, amakhala mmasukulu. Akaweruka ana amenewa samakafika kwawo, amathera panjira. Tidzayifotokoze bwino nkhani imeneyi kuti tizazindikire. Ndipo ana anzanga, muzandithirira umboni tsiku limenelo kuti mukamaweruka ku sukulu mumaweruka ndi anzanu, koma mukamayenda nawo anzanuwo sadziwika kuti akhotera pati, mmangoti amakhala uko, koma si anthu, ndi obedwa, adzadza mmasukulumo. Ndiye kuli masukulu amasunga anthu amene anabedwa kwawo, ndende zimasunga anthu amene anabedwa kwawo. Ndi nkhani zosausa kwambiri. Magulu amenewa amakadzadza kumipira, kuma stadium, kumalo amene kukuchitika maliro, kubwera kudzakhala ngati gulu labwera lambiri pa maliro, koma maliro ache akatha basi mungoona choti wa maliro andi anadzadzatu dzobedwa, dzachoka kwina kwache, dzadzangolira nawo maliro ndi kudzadya nawo chakudya mpaka tsiku la maomboledwe. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirani achibale komanso ndi alongo, komanso osayiwala kupanga subscribe. Zikomo.